Ағайынды Финес пен Ферб, достармен, аталарының үйіне қонаққа келді. Сәлем! Амансыз бата! Сәлем, Финес, өзің сол баяқ қауыпыңдасың. Ата, ол Финес емес, ол пери ғой. Басқа көзілдірік алу керек еді. Атасы мен апасы оларға қанды әңгіме айтып берер екен. Бер келіңдер, балалар, сендерге бір аңыз айтып берейін. Өз басым сенбеймін, бірақ бұл орманда бүкіл денесін түк басқан қорқынышты мақұлық мекен дейді деседі. Балапан арнасында Финес пен Ферб. Бізді тағы да алдап соққысы келеді, бірақ біз алданбаймыз.